Misan kano king meto nga parokya, nung kumagkamali, Pasko. At king Paskong ita, kaibat ning selebrasyon, pasalamatan la. Dingay ganaganang mig sponsors, dingay ganagalang sinaup, dingay ganaganang mig pagal, king parokya. Kubalo na anong milyari, nung no ka rin, ating may kalingwan na lagyo. May banggit, may sambitla. May sabi, sinimbala pa mo, rening pamilyang areni. Kaya rining misa, ilang mabilog a pamilya, mintalaking opisina ning sekretary ning parokya. Paskong Pasko, bubukal laking kamwa. At ngarang sasabi, kalambat minang sasaw, king parokya tamo, ot kelingwan nyo kaming pasalamatan. Manibat ngeni ngara enake sumaw. Manibat ngeni enake sumaw. Kapatad, itamong talasal pantaya, itamong maniwala kingapong Gino, ang gano ka rin, ing kasalpantayan ng tamo. Ang gano ka rin, ing kekatang kapaniwalan king Diyos. Ang gano ka rin, ing agyo tamong gawan, anting patuneng sa salpantaya tamot maniwala king apong Gino. King may basang ebanghelyo, ing meto nga inda, man po Hudyo, buri nang sabyan hentilya, pagano ya, maniwala king Gino, miglalang king yato. Maniwala kang Yesus. Dapat, uli na siguro ning desperada ne. Anong no ka rin ala ng balong gawan ining indang iti, tinapid siya king Gino. Siniklaw di arapana. Big makalunos siya. Uling ing anak na, alipanan deng demonyo. Siguro abalita na yung tungkol king ginutang Jesucristo. Nanunong ka rin, papakayap ya, papalwala no rin mga orok espiritu. Bistamat maniwala, lawen mo. Bala mo mas ikanya pakasalpantayanan kesa kay katamo. Pekibatanin ning Gino, map, pingibiyeng pamangandaring anak. At yun na lang pakananding aso. Agpangpukarang biblical scholars, yung panahon ng Yesus, makanya lapuring Hudyo, yung turing da kareng pagano, kareng hentil, anting aso. Anting na mong sasabihan ng Gino, ay, pakayapang ko pa, sopan ko pa, reng kalupa kong Hudyo. Aliwa, ika yung hentil. Pero, imbis na meko, imbis na tiniplad yan, imbis na mimwaya king Gino, pekibat niya po yung inda. Pekibat na. Gino, ang yan naman ding aso. At lalam lamesa, maninaya la ka rin mga nabong pisi-pisi, cramps. Itang spisim yan, tang pibatan. Makagyo na, gyang ita mo. Ang gyang ita mo. Basta kumayap-ya mo yung anak ko. Ang ginutang Jesucristo, nga na, uli na ning pekibat mong yan. Sulong muli na ka. Ing anak mo, kinayap ne. Alane, ing maro kay Espiritu, kaya. Itamo ping kaya, ang gano ka rin, ing kasalpantayanan tamo. Ang gano ka rin, ing kapaniwalan tamo. Kingaldo iti pagmasusyan tayong kapiesta ng Santa Scholastica. Anong no ka rin, wari parati taya namang dadandaman. Itang aman wandang ora et labora. Prayer and work.
na sinabing prayer or work. Nanong ka rin mamili ka mo, mga di ka mo, okay na. O kaya magobra ka, okay na. Una yung sabi na prayer and work. Pangadi at dapat. Kung napukutang ng mga di kayo, sigurado ko po, itangan talasalpantaya, mga dita mo. At talaga namang titibeng kasalpantayan ng tamo, pauli na ning pangadi, pauli ning panalangin. O yan, ing makaragdag kasalpantayan ng tamo, uling mas milalapit tamo king apong Ginoo, potang pagsabyan tayo, kapamilatan ning pamanalangin tamo. Tapot, makanano mayayakit, king dapat tamo, ing pangadi tamo. Kasi pumayayari king kabud ka mangadi, magrosaryo, magnovena, sisimba. Uling ating kasunod, work, labora, dapat. Mayayakit, baking dapat mo, ing pangadian mo. Mayayakit, king ugali mo, ing kasal pantayanan mo. Aga nakakepin po ining kay kaming night commander. Anong nung ka rin anyang mag-serve ke po king kay kaming parokya, karing king San Miguel Arcangel, king Masantol. Grade 4 ko pa mo, si Simba, Aldo, mag-serve kayong pisamban. Bayo kumilob king seminaryo. Kaya kalingwan, itang manong simbitlana kay kami nga na nights kayo, mag-serve kayo pisamban, maging modelo kayo ning kayapan, para kareng kalupa yung kainakan. Isulong ing katutuan, ban ilaman, alapit yula, king pisamban. Palagay ko po, that is prayer at work. Kami kabud mag-serve keng pisamban, kami kabud mag-serve keng pari, kami mo kaya rin naning meto ngayon oras sa pamag-serbisyo, ay bala na kaya king BME. Ali ating palang kasunod. Pota palang mulungob kaya king eskwela. Pota palang muli kami karing kaya kaming pamilya. Susundumi. Itang kaya kaming gimpanan apa magserbisyo king pisamban. Amas patibe king kaya kaming kasalpantayanan. Potang maging kaming mayap api alimbawanan. Lalong-lalo na karengke kaming kalupang kainakan. Ban ilaman, alapit mila, king apong Ginoo. Sana, ngeni, makanyan pa mo rin, gamitan ng pamagserbisyo, ban ayag katala reng tao. Kapamilatan ning mayap tamong pialimbawanan. Tutok yan ing utos ning kasalpantayanan. Pining paga nakakapatad, gamitan meng kekang sasalpantayanan. Emya mo yagkas, emya sasabihan. Mo pikakarine, mo sa salikot, ilagay mo, idake mo. Yaping kapatad, o yan ang gagawan ning Santa Iglesia, o yan ang gagawan ning kekatamong pisamban. Isipan kupin po, nunging pisamban, alayang pakyalam, king nanumang malalyari, libutad tamo. Nunging pisamban, alayang pakyalam, palagay ko alatang Catholic schools ngayon. Nunging pisamban, alayang pakyalam, palagay ko wala tamo namang mga ragal, mga ragul, at mga santinga hospital ngayon. Nung impisamban, alayang pakilam, king malalyari, king kekatang lipunan, palagay ko wala naman home for the aged. Orphanages.
mag-feeding program, alayang mialiwang apostolate. Nung alata mong pakilam, makalunos yung gobyerno, gawa nangan, iyan. Pero ali, paulining pamalangad na di tamo, pamanalangin tamo, lulto king dapat tang mayap, at pamanyaw king metong at metong. Kapatad, tamo tutok ng gagawang mayap, tamo tutok ng king pamanyaw, uling ken mayayakit, ing tunay mong pamangadi at kasalpantayanan. Ora et labora, mangadi at magobra, ipasyaging kasalpantayanan, king kekatamong kayapan. Amen.